nel Padre, Figlio e Spirito Santo, amen. Tu iblatari di... Adem, purificati tutti a me, Purificami Dio, dicene cose, a me vigente non sancta uomini, codeloso, iruvemi. Qui tu és Deus, voor te doen meer, quare miraculistic artistes in cielo, ma figli nemicus. Semite lucem tua veritatem tua, misemi deluxeno de la luxena de montem sanctum tuum, et tabernacula tua. Id in tribulat altari di, adem purificati tutti a me, Ma fide vorti vincite da Deus, Deus meus, quatis anima requare contribas me. Spira in Deo, coniumatum confitibor illi, salutari votus miei, Deus meus. Gloria Padre, Filio e Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In tu iblatari Dei. Adem purificati tutti a me, Aiuto nostro nomine Domini. Fifti elementeram. Figliare di potente Beata Maria, sempre vicina, amica, candidazione Battista, Santo Apostolo Spirito del Paolo, omnibus Santo, Lopus Santifica, vieni misericordiazione per virtupedi, mia culpa, mia maxima culpa. Idio precor Beata Maria, sempre vicina, Beata Michaela, Marcangiam, Beata Baptistam, Sanctus Apostolo Spirito del Paolo, omnes Sanctus vos, fratres verpamida, mio Dio nostro. Misericorde tu potentia, Deus peccatis, tu perducat vitam aeternam. Amen. Confitio Deum potentem, Beate Mariae, semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et ibi pater, via peccari nimis codiatione verbet opere, mea culpa, mea maxima culpa, idio precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et ei pater, orare pro meum Deum nostrum. Misericorde, vetiarum Deus, remissis peccatis, vestis purgat volat vitam aeternam. Amen. Indulgentia absolutionem remissione peccatorum nostrum, privat nobis omnipotens misericordia Dominus. Amen. Deus te conversus edificabis nos. Et lex tua aetavit urente, Possed nobis Domine misericordiam tuam. et salutare Dum nobis, Domine exaudi orationem meam. et clamam ius a te geniat, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Si diligis Messie bon prete, pace agnos meos, pace oves meas, exaltabo te Domine iconiamtus epistime, nec dilectas inimicos meos super me, gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Si diligis Messie bon prete, pace agnos meos, pace oves meas. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bona voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus ex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filius et Deus Christe, Domine Deus agnus Deus Filius Patris, quitoris peccata mundi miserere nobis, quitoris peccata mundi suscepite peccationes nostram, qui sedis ad extremum Patris, et miserere nobis, odium tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesus Christe, cum Sancto Spiritu gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, oremus. Preces populi tui quismos Domini clementer exaudi, ut beati Marcelli martyris tu et per pontificis militis adjuvemur, cuius passione elitamu, per damam nos mismus filium tuum, que te convivet, in la Trinitate Spiritu Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex episte beati Petri Apostoli, carissimi, Seniores, qui in vobis sunt obsecro consenio et testis Christi passionum, qui et eiusque in futuro revelantes glorie communicato, pacite qui in vobis ecclesiam Dei providentes sunt quactus spontanei secundum Deum, neque turpis crucri gratia, sed voluntarie,
Neque ut dominantes in cleris, et forma facti gregis ex animo, et cum apparuerit princes pastorum, peci piedis immarcessibilem gloriae coronam, degusatem omnis gratiae, que vocavit nos in ceteram suam gloriam in Christo Iesu, modicum passos ipse perficiet, confirmavit solidavitque, ipsi gloria et imperium in saecula saeculorum. Amen. Deo gratias. Exaltem Deum in miseria plebis, et in cathedra Señor laudem Deum. Confidiamino Domino misericordiae, eius et mirabilia, eius filis omnium. Alleluia, alleluia. Tu ves petus, et super imperio edificavi ecclesia meam. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sic Sancti Evangelii secundo Matteum. Gloria a tibi, Domine. In tempore Divinitius in Patris Caesarea Philippi, et Gala discipulos suos dicens, quem dicunt homines esse filium hominis. Atire dixirunt a Ioanne Baptista, Maria Temeriam, alie viro Jeremiam autonum ex prophetes. Dicitilis Iesus, vos ade crebias dicites. Respondens Simon Petrus, dixit tu es Christus Filus Dei vivi. Respondens autem Iesus, dixit ei, beatus es Simon Bariona, qua caro et sanguis non revelavi tibis et pater meus qui in celis est. Et ego digo tibi, qua tu es Petrus, et super aquila verificavi ecclesia meam, et porte infri non prevalebant adversus eam, et tibi dabo claves in celorum, et quodcunque ligabri super terram, erit ligatum et in celis, et quodcunque solvere super terram, erit solutum et in celis. Laus est tibi Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ecce Dei verba mei errore tuo, ecce constituite super gens et super regna, ut veras et destruas et edifices et plantes. Susupiam Dominus ad affectionem alius tuis, ad laudem et gloriam nomen sui, ad ut nostram totus glories Jesui Sancte.
Pro omnia secula seculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Nascigamus Domino Dio nostro. Dignum et justum est. Vedimetus mesticum salutare, nostris sempre gracias angeli, Domine Sancte Patri, potens eterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Perque magistratem pronodant angeli, adorant dominationes, tremum potestates, celi cilumque virtutes, ac beata Seraphim, soce exaltatione concelebrans, cum quibus et nostras voces, ut ad mittui vobis deprecamur, subic confessione dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenis in celi et terra gloria Tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Nobisco peccatoribus, per omnia secula seculorum. Amen. Oremus preceptis frotalibus monditi, divina institutione famare de malicere. Pater noster, qui in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicur in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per omnia secula seculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, de Dona nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus.
Confiteor omnipotenti, Beate Maria, Semper Virgini, Beato Michael, Beato Angelo, Beato Leone Baptiste, Sanctis Apostolis Pietro et Paolo, omnibus sanctis et tibi Pater, qui peccavi nimis curiatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Dio precor Beata Mariam Semper Virginem, Beato Michaelem Archangelum, Beato Leonem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrem et Paulum, omnes sanctos et te Pater, orare pro mea donum Deum nostrum. Miseriato vesti omnipotens Deus, et remissis peccatis vestis, purificat vodat vitam aeternam. Amen. In urgentiam assertionem remissione peccatorum, et solupibat vobis omnipotens et misericordia Dominus. Amen. Etienne Dei eccicuitur peccata mundi, et Domine nostrum dignus et intercede meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine nostrum dignus et intercede meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine nostrum dignus et intercede meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostris Christus, et animam tuam, in vitam aeternam. Amen. Tu spiritus et super acpedo edificam ecclesiam meam. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. oremus. Reflexione sancta utilam gobena quisumus Domine tuam placatis ecclesiam, ut potenti moderatione directa, et incrementa libertatis accipiat, et id legionis integritate persistat, per Dominus Quisum Filium Tuum, et te convivi et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. ite missa est. Deo gratias.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, In Iesus Sancti Evangelii secundum Ioannem. gloria tibi Domini. In principio et verbum verum Deum et Deus in terra cum hoc principiato Deum omnia ipsum facta sunt et desidia ipsum factum est nihil factum est. In ipsa vita et vita et flux omnium et lux in terra et nunc et tenere non comprehenderunt. Uvit convis es a Deo coven actuam et testimonium per libere de lumen de bonus credere per vinum. Non eratir lux et testimonium per libere de lumine. Era lux vera qui luma pongamon de vente numen in mundo et mundo ipsum factus es non sem coniovis. In propria vita de sum cipirum quadratum cipirum Deus passare filo Dei Filii, Ispicatum Neus connex invenibus neque voluntate carne, neque exvoluntate viris et ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloria meus, gloria quasi unigentia Patre, plenum gratiae et veritatis. Amen. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Ave Amen. Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Ave Amen. Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Salve Amen. Regina Mater Misericordiae, vita Luceris, spes nostra, salve. A te clamamus, exules Filii A te Dei, suspiramus, gemente, plentes lacrimarum vale. Eiae advocata nostra, in nostrum misericordias oculos ad nos converti. Gesumento fructum ventris tui, nobis prosocimus tende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei genetix. o digni ficiamur promissionibus Christi. Oremus Dei et effulgem nostrum et virtus popula medicamente provitias respice et intercedente gloriosa et immacata Virgine Dei genetice Maria, cum beato Iosef Io Sponso, ac beatus apostolis tuis Petro et Paulus anibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et laudatione sanctivate ecclesiae preces et fundimus, misericordias et divinimus exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in plelio, contra nequitiam et sitias diabolis de presidium, imperetire Deus subices deprecamur, tuque principet necis lestis Satanam noscus spiritus malignos, per perditionem animalum pervegantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesus sacatissimum, Miserere cor nobis, Iesus sacatissimum, miserere nobis, cor Iesus sacatissimum. miserere nobis.
Thank you.